Le silence peut-il garder le feu dans sa poitrine, attendant la nuit où il respirera enfin? Un homme enchaîné dans son corps mais non dans son esprit, peut-il transformer le jour de fête de son surveillant en son bûcher funéraire? Et une simple allumette frappée dans le calme de juillet, peut-elle brûler plus fort que les tambours d'une nation proclamant la liberté? Géorgie, 1822. Le jour de l'indépendance tonnait de parade sur la place du village, tandis que rires et musique s'échappaient de la maison de l'homme blanc, gonflé de fierté. Mais aux lisières de cette même terre, sous le poids des siècles, un autre silence s'agitait, un silence ancien, patient et froid, attendant son heure. Et quand elle viendrait, la maison du surveillant flamberait comme un avertissement à tous ceux qui croyaient que silence signifiait reddition. Avant de plonger plus profondément dans ce récit hanté de vengeance et de silence, arrêtons-nous un instant. Ce ne sont pas des fables adoucies, ni de tendres souvenirs. Ce sont des cicatrices gravées dans la mémoire, des dettes écrites par le feu, et des échos qui murmurent encore à travers le temps. Si vous voulez suivre de véritables histoires qui défient le temps et révèlent des vérités cachées, abonnez-vous à la chaîne maintenant et activez les notifications pour ne manquer aucune de nos enquêtes. Maintenant, le silence s'épaissit. La terre gémissait sous la chaleur. La Géorgie en juillet ne murmurait pas. Elle pesait comme une main lourde et impitoyable sur chaque brin d'herbe, sur chaque dos courbé dans les champs. Les cigales hurlaient comme des gonds rouillés, leur chant sans fin emplissant le vide entre les ordres criés depuis les chevaux. Et dans ce bourdonnement sans fin, il n'y avait nulle mélodie de liberté, seulement le grincement des corps contre une terre qui ne leur appartiendrait jamais. La maison du surveillant se dressait, haute, sur une élévation de terre sèche, ses planches blanchies à la chaux brillant sous le soleil comme si elle était intouchable, immunisée contre la décrépitude. Ses volets claquaient quand le vent osait passer, comme des dents qui s'entrechoquent en avertissement secret. Depuis son porche, le maître des lieux voyait tout, des rangées de coton s'étendant à perte de vue, le labeur cousu dans la terre, et les cabanes où les esclaves se tassaient la nuit. Isaac vivait dans l'une de ces cabanes, un carré de bois et d'ombre à peine plus grand que le ventre du navire qui jadis avait porté son père à travers l'océan. Le plancher craquait comme des os fragiles et lorsque la pluie tombait, elle s'infiltrait par les fissures du toit, goûtant dans des bols déjà marqués par le feu et l'usage. Pourtant le silence y habitait aussi, non un silence paisible, mais celui qui épaissit l'air, chargé de mots jamais dits et de cris jamais hurlés. À l'aube, la cloche retentissait. Sa langue de fer ne connaissait pas la pitié. Ce son n'appelait pas les hommes au culte ni au festin. Il les arrachait à leur sommeil léger pour une autre journée, à briser leur corps sur une terre qui ne nourrirait jamais leur nom. Des pieds nus frappaient la poussière, laissant des empreintes aussitôt effacées par le vent, comme si l'histoire elle-même conspirait pour les oublier. Les champs n'avaient aucune pitié. Les capsules de coton déchiraient la peau jusqu'à ce que les mains se couvrent de cicatrices minuscules, vives comme des bouches ouvertes. Le soleil marquait les épaules de son fer, les brûlant jusqu'à ce que même la sueur pique comme du sel sur une plaie. Le fouet du surveillant chantait au-dessus de tout, un son plus tranchant que le tonnerre, plus rapide que le souffle, et son écho se levait dans les poumons de chaque âme courbée sous lui. Le jour de l'indépendance n'apportait ici aucune liberté. L'ironie se tordait dans l'air comme de la fumée. En ville, les hommes blancs portaient des toasts à la liberté, leur voix montait en chant de triomphe, tandis que dans les champs, hommes et femmes se courbaient davantage, travaillaient plus vite, portaient le poids de la fierté d'une autre. Les feux d'artifice craquaient au loin, mais pour Isaac, chaque détonation sonnait comme des chaînes qui se refermaient. Le surveillant lui-même, un homme gonflé d'arrogance, paradait parmi eux dans son manteau de lin, ses bottes s'enfonçant dans la même poussière qui collait aux pieds d'Isaac. Il buvait à une flasque qui brillait comme l'argent et crachait des mots qui piquaient plus fort que son fouet. Il riait bruyamment, sa voix se répandant à travers les champs comme si elle possédait l'air lui-même. Il avait cette habitude de rire après avoir puni quelqu'un, comme si la douleur n'était qu'une plaisanterie dont lui seul connaissait le sens. Isaac ne riait pas, il ne parlait pas. Il se mouvait avec le silence d'un homme qui avait appris que les mots étaient volés avant même de quitter la langue. Le silence était son bouclier,
et ce silence troublait ceux qui l'observaient, mais il écoutait. Chaque insulte, chaque ordre, chaque gémissement de la maison lorsque le surveillant foulait les planches, il les recueillait et les rangeait comme des traits de plume sur un registre invisible. La nuit, les cabanes s'assombrissaient. Une simple chandelle pouvait vaciller si l'on avait de la cire à épargner, mais souvent s'il n'avait que la lueur de la lune filtrant par les interstices du bois. Les familles se pressaient les unes contre les autres, leur chuchotement si doux qu'ils se dissolvaient avant d'atteindre les murs. Les enfants s'accrochaient à des bribes de chansons que leurs mères fredonnèrent à voix basse, des berceuses sans parole, portées par des tons qui parlaient de lieux qu'ils n'avaient jamais vus, mais dont ils semblaient se souvenir. L'air portait plus que de la musique, il portait le deuil. Les noms des disparus étaient cousus dans le silence, rappelés dans la manière dont une main s'attardait sur une cicatrice, ou dont un regard se tournait vers le bord de la forêt. Parfois, dans ce calme, Isaac fixait l'horizon, là où les arbres se courbaient comme de vieux hommes et où les insectes nocturnes chantaient. Il fixait jusqu'à ce que le monde se brouille, et il croyait presque voir le feu s'élever, pas encore réel, pas encore ardent, mais en attente. La maison du surveillant se dressait comme un symbole. Le jour, elle scintillait de fausses promesses. La nuit, elle planait comme un cercueil posé sur une colline. Ses fenêtres luisaient pendant les festins, déversant rire et lumière de chandelles dans l'obscurité, narguant ceux qui vivaient privés de l'un et de l'autre. Chaque craquement de ses planches, chaque gémissement de son toit sous le vent, paraissait à Isaac le son de quelque chose de vivant, une créature arrogante, gonflée de cruauté, défiant quiconque de la contester. La terre était saturée de rythmes qui se répétaient sans fin, lever du soleil, labeur, coucher du soleil, silence, fouet, silence, faim, silence. Les seules interruptions venaient des tempêtes, lorsque la pluie martelait les champs et que l'éclair fendait le ciel. Isaac trouvait du réconfort dans les tempêtes, car en ces instants, la voix du surveillant se noyait, ses ordres s'éteignaient, le tonnerre parlait plus fort que le fouet, et le monde, l'espace d'un battement de cœur, semblait égal. Mais les tempêtes finissaient, le silence revenait, et le surveillant riait encore. Les jours s'étaient gravés dans la mémoire d'Isaac comme les cicatrices s'étaient gravées dans sa peau. Il se souvenait de chacun le givre qui transperçait les vêtements minces en janvier, la poussière étouffante de mai, la chaleur suffocante de juillet. Il se souvenait du grincement des bottes du surveillant traversant le porche de bois, du claquement du fouet juste avant de frapper, de la légère odeur de tabac qui s'accrochait à la cruauté. Ce n'étaient pas des détails, c'étaient des dettes, et le silence était la manière dont il les gardait, dont il les conservait intactes. En Géorgie, en 1822, le silence n'était pas absence, il était présence, il était résistance, il était la tempête accumulée qui n'avait pas encore éclaté, et dans le silence d'Isaac, la maison du surveillant avait déjà commencé à brûler. Isaac ne comptait pas les jours comme les autres. Les calendriers appartenaient aux hommes de la grande maison, leurs pages marquées de plantations, de récoltes et de jours de festin. Pour lui, le temps se mesurait autrement, gravé dans la peau, pressé dans le silence, et compté dans les recoins sombres de son esprit où les mots n'avaient jamais pénétré. Son calendrier était un registre, non pas de saison, mais de douleur. Chaque cicatrice avait sa date. La première marque du fouet sur son dos, reçue alors qu'il n'était guère plus qu'un garçon, portait l'année dans son relief enflé. Le surveillant Lapp l'avait puni pour s'être ralenti au champ, bien que ses mains fussent à vif son corps tremblant de fièvre. Isaac n'oublia jamais la manière dont le cou s'était enroulé sur son omoplate, laissant une ligne tordue semblable à une rivière sur une carte. Souvent il la retraçait dans sa mémoire, non avec tristesse mais avec patience. C'était l'entrée numéro 1. Son registre se remplissait lentement. Il y eut la fois où sa sœur, qui n'avait pas 12 ans, fut traînée à travers la cour pour avoir renversé de l'eau. Le surveillant riait tandis qu'elle sanglotait, le fouet mordant ses bras frêles jusqu'à ce que la peau s'ouvre. Isaac avait regardé, incapable de bouger, son cri enterré vivant dans le silence qui lui étranglait la gorge. Il grava cet instant dans son registre, non seulement la douleur, mais le son de ses pleurs, le rire du surveillant, la façon dont les fenêtres de la maison vacillaient de lueur, comme si la cruauté dans la cour servait de divertissement aux murs eux-mêmes. Le registre n'oubliait pas la fin.
Le souvenir des nuits où la farine de maïs manquait, où les enfants mâchaient des morceaux de tissu trempés dans l'eau pour apaiser leur ventre vide. Le chien du surveillant mangeait mieux que les hommes et les femmes qui travaillaient les champs. Isaac se rappelait le craquement des os sous les crocs de l'animal, et il le marquait en silence, une dette de plus. Le silence devint son allié. Là où d'autres gémissaient ou maudissaient à voix basse, Isaac retenait sa langue. Il laissait le calme s'amasser autour de lui comme une fumée. Le surveillant le prenait pour de la faiblesse. Mais le silence était une lame qu'Isaac affûtait en secret. Les mots pouvaient être volés, tordus, battus hors du homme. Le silence, jamais. Le silence attendait. Le silence enregistrait. Il apprit à voir ce que les autres ne voyaient pas. La manière dont la maison du surveillant craquait plus fort les nuits humides. L'endroit du porche où le bois s'était fendu, accrochant le talon d'une botte. Le cabanon où l'huile était conservée dans des barils, dont l'odeur piquait les narines même à plusieurs mètres. Chaque détail trouvait sa place dans le registre, non comme de simples observations, mais comme des chiffres sur un grand livre de vengeance. Isaac portait ses souvenirs comme d'êtres portent des outils. Le visage de sa mère, usé mais fort, penché sur une marmite à peine fumante. La berceuse qu'elle fredonnait, basse et sans parole, coupée net quand l'ombre du surveillant obscurcissait l'entrée. La nuit où elle mourut, emportée par la fièvre, tandis que la maison, au-dessus d'eux, festoyait. Isaac ne pleura pas à haute voix. Il enferma seulement son dernier souffle dans le silence et grava l'indifférence du surveillant dans son registre. Une entrée de plus. Une dette impayée. Le rire du surveillant était le son le plus fort dans la vie d'Isaac. Il s'accrochait à lui jusque dans ses rêves, goûtant comme de l'eau à travers les fissures de son esprit. Parfois il se réveillait dans la cabane, le cœur battant, la sueur trempant la paille sous lui, et dans le silence qui suivait il se promettait. Un jour le rire s'arrêtera. Son corps lui-même était un registre. Le foie avait tracé des cartes à travers son dos. Le soleil avait marqué sa peau de ses brûlures, en nuances de labeur. Ses paumes portaient des callosités épaisses comme de l'écorce. Mais plus profond que la peau, plus profond que l'os, Isaac gardait la mémoire vive. Il parlait peu, mais quand il parlait ses mots avaient un poids, comme extrait d'une puits trop profond pour de vaines conversations. Les autres esclaves le savaient, et bien qu'ils ne lui demandaient rien, parfois ils jetaient vers lui un regard quand la cruauté du surveillant s'aiguisait, comme s'ils faisaient confiance, eux aussi, à son silence. Jamais il ne parla de vengeance à voix haute. Les cabanes avaient des oreilles, et les murs de la maison du surveillant n'étaient pas sourds. Mais en lui-même, Isaac répétait son registre. Chaque insulte, chaque blessure, chaque absence de pitié, tout cela tapissait les pages d'un livre qu'aucun autre ne pouvait voir. Et dans ce livre, il voyait le total. Le solde dû était lourd, trop lourd pour être ignoré. Le jour de l'indépendance revenait chaque année comme une moquerie. Le surveillant s'enivrait, criant à propos de liberté, tandis qu'hommes et femmes se courbaient en deux dans ses champs. Isaac observait depuis les ombres l'odeur de la poudre des feux d'artifice dérivant dans la nuit, se mêlant à la puanteur de la sueur et de la cendre. Cette nuit-là, la maison du surveillant brillait plus fort que n'importe quelle fusée, des chandelles à chaque fenêtre, de la musique débordant de l'intérieur. Elle se dressait comme une torche contre l'obscurité. Et Isaac savait une vérité. Un jour, cette torche se consumerait d'elle-même. Le silence façonnait son attente. Quand d'être désespéré, Isaac restait immobile, son visage impénétrable. Le surveillant l'avait un jour raillé pour cela. « Le sat mangeait la langue, garçon ?» Et l'avait frappé à la bouche. Isaac avait goûté son propre sang, mais il l'avait avalé sans un son. Ce moment devint une autre entrée, une marque qui ne s'effacerait pas. Il se demandait, parfois, si le surveillant pouvait le sentir, que chaque cruauté n'était pas passagère, mais inscrite, portée et pesée contre lui. Le registre d'Isaac n'était pas seulement personnel, il portait aussi le poids des autres, les blessures de sa sœur, la faim de sa mère, les yeux vides des enfants pliés sur des sacs trop lourds pour leur petit dos. Il était le gardien de plus que sa propre douleur, il était témoin. Et les témoins n'oublient pas. Nuit après nuit, il la répétait en silence. Il voyait la maison, fière et haute, il la voyait s'embraser. Il voyait le rire du surveillant se changer en hurlement. Il voyait les dettes payées par le feu. La vision ne venait pas comme un fantasme, mais comme une inéluctabilité, comme le lever du soleil, comme le retour de la chaleur en juillet. Et ainsi il attendait. Chaque jour qui passait, chaque cicatrice ajoutée, chaque claquement de fouets enduré, ce n'était pas de la faiblesse.
c'était de la patience. Le silence d'Isaac n'était pas vide, il était plein, plein de dettes, plein de promesses, plein de feu en attente de souffle. Le registre grossissait, et avec lui grandissait la certitude qu'un jour, la maison du surveillant tomberait dans le silence. À jamais. Les jours qui menèrent au jour de l'indépendance de 1822 se déroulèrent avec le même rythme écrasant que tout ce dévavant, poussière, sueur, le fouet claquant dans un air saturé de chaleur. Pourtant, sous cette monotonie, quelque chose changeait en Isaac. Son silence commençait à se durcir, à prendre forme. Son registre de douleur s'est engraissé de dettes, et le moment de solder approchait. Il ne l'annonça pas. La vengeance, comme le feu, commence par une étincelle cachée dans l'obscurité. Elle a besoin de calme, d'abri, de patience. Isaac la portait en lui comme on porte une braise au creux de la main, fumante, invisible, mais prête à embraser le monde. Il étudiait la maison. Le jour, on l'y envoyait pour transporter du bois, apporter de l'eau, réparer des outils dans la cour. Le surveillant, trop insouciant dans son arrogance, ne songeait jamais à craindre un homme qui baissait la tête et ne disait rien. Mais le silence d'Isaac était un masque, et derrière lui, ses yeux mesuraient tout, le craquement des marches, l'endroit où les lampes à huile étaient rangées dans le garde-manger, la pente du toit, le chemin que prenait le vent le soir. Chaque détail entrait dans son rituel secret. Il trouva des morceaux d'étoffe jetés dans la cour, trop effilochés pour servir encore dans la maison. Pour d'autres, ce n'était que des déchets. Pour Isaac, c'était de l'amadou. Il les cacha sous les planches de sa cabane, enfoui dans l'ombre où nul regard ne viendrait fouiller. Il ramassa des brins de corde laissés après avoir lié des bottes de foin, raides mais prêts à brûler si on les provoquait. Il les enroula soigneusement, les nouant comme des prières murmurées entre ses doigts. La nuit, tandis que les autres dormaient ou chuchotaient dans l'obscurité, Isaac restait éveillé, tissant le silence en dessin. Il retraçait la cicatrice sur son épaule et l'imaginait comme une allumette. Il touchait les murs de la cabane, sentait le grain du bois, entendait le murmure lointain du feu qui un jour consumerait des poutres semblables. Il respirait lentement, comme s'il inspirait non pas de l'air, mais la mémoire d'une fumée encore à naître. Le rire du surveillant pendant les festins résonnait plus fort à mesure que le jour approchait. Il se vantait de liberté, de force, de la grandeur de la nation, tandis qu'Isaac se pliait en deux à ses pieds. Chaque mot était une étincelle de plus, un coup de plus contre le silence. Isaac ne levait pas les yeux, mais dans son esprit, il voyait déjà la maison en flammes. Il amassait du combustible en secret, pas en tas, trop évident. Au lieu de cela, il transportait un morceau ici, une miette là, toujours sous prétexte de son devoir. Un brin de paille restait accroché à ses vêtements après avoir soigné les chevaux. Une planche fendue glissait parmi le bois de chauffage. Un chemin de rien qui, une fois assemblé, formerait l'ossature d'une brasier. L'huile était plus difficile. Le surveillant la gardait dans des barils près du cabanon, surveillé sans rigueur, mais suffisamment pour que le vol fût dangereux. Isaac ne se précipita pas. Il attendit qu'un soir, l'ivresse voile la vigilance. Le surveillant avait festoyé en avance, flasque à la main, titubant, en jurant après ses chiens. Isaac s'approcha du cabanon, trempant un chiffon dans l'huile jusqu'à ce qu'il dégoûte, lourd. Il le tordit dans une petite flasque qu'il avait gardée, la scella avec de la cire grattée sur un vieux talon de bougie. Cette nuit-là, il enterra la flasque sous le sol de terre battue de sa cabane, la couvrant comme un trésor. Chaque objet semblait insignifiant, dérisoire. Mais Isaac les voyait autrement. Dans ses mains, un chiffon n'était pas de l'étoffe, mais une torche. Une flasque n'était pas un récipient, mais une arme. Chaque pièce ramassée était un verset dans la liturgie de la vengeance. Il les assemblait comme un prêtre préparant un sermon, avec soin, révérence, sachant le poids de chaque symbole. Le silence autour de lui s'épaississait. Les autres le remarquaient, mais ne disaient rien. Il voyait sa démarche, plus lente, plus lourde, comme s'il portait un secret trop grand pour être déposé. Certains le regardaient avec des questions dans les yeux, mais aucun mot ne franchissait leurs lèvres. Peut-être craignait-il le danger qu'il y aurait à prononcer à haute voix ce que le silence savait déjà. Le jour de la dépendance se leva dans une chaleur brutale. Les champs miroitaient sous le soleil, le coton répandu comme des ossements blanchis sur la terre. Le surveillant paradait, déjà ivre, agitant un petit drapeau, comme si ses couleurs absousaient le fouet. En ville,
Les cloches sonnaient, les tambours roulaient, proclamant la liberté pour certains, tandis qu'ils enfonçaient plus profondément les chaînes des autres. Isaac travailla avec son calme habituel. Son silence demeura intact, mais en lui ses préparatifs frémissaient. Il sentait la flasque d'huile enfouie sous le sol de sa cabane, les chiffons roulés serrés, la corde levée comme un serpent prêt à frapper. Chacun de ces objets était caché, mais leur présence battait dans son sang, sûr, inébranlable. Quand le soleil se coucha et que la maison du surveillant enfla de musique et de rire, le rituel d'Isaac toucha à sa fin. Il ne mangea pas, la faim ne le troublait plus, son ventre était plein de feu. Il lava ses mains à la pompe, l'eau froide sur ses callosités, comme une purification avant un acte sacré. Il s'assit longtemps en silence, écoutant la nuit. Les cigales s'étaient tues, l'air était immobile. Même les chiens semblaient inquiets, tournant en rond comme s'ils pressentaient le changement. Isaac sortit ses objets cachés, chiffons, cordes, huile, chacun à sa place, chacun touché avec soin. Il porta la flasque à son front un instant, une prière muette le traversant. Non pas au Dieu du surveillant, qui bénissait la cruauté, mais à quelque chose de plus ancien, qui parlait dans les tempêtes et le feu. Puis il se leva. La marche jusqu'à la maison fut courte, mais chaque pas résonna long, amplifié par le silence qui grandissait autour de lui. Il passa devant les cabanes où les autres dormaient ou faisaient semblant de dormir, leur souffle léger. Il savait qu'il l'entendait, qu'il sentait l'air se tendre à son passage. Personne ne parla. Leur silence était leur offrande. La maison du surveillant surgissait, ses fenêtres flambant de chandelles. Ses rires déversaient dans l'obscurité. Isaac s'arrêta au bord de la cour, la fixant. Elle n'était pas de bois et de clous à ses yeux. C'était une bête, gonflée d'arrogance, gémissante de toutes les injustices dont elle avait été témoin. Cette nuit, elle serait donnée en pâture au feu. Il contourna jusqu'au cabanon. Là, dans les ombres, il plongea les chiffons dans la flasque, les imbibant jusqu'à ce que l'huile lui coule sur les poignets. Il entoura la corde autour d'eux, liant la flamme au combustible. Ses mains ne tremblaient pas. Elles bougeaient lentement, sûrement, avec révérence. Ce n'était pas un crime, pas un accident, c'était un jugement. Quand il frappa le silex, l'étincelle jaillit comme une étoile tombée dans sa paume. Le chiffon prit, petit d'abord, puis s'enflant, avide. Isaac contempla la flamme, son éclat se reflétant dans ses yeux. Il ne murmura rien, mais le silence lui-même sembla se pencher, comme pour écouter. Il marcha jusqu'au pied de la maison. Le bois sentait sec, affamé. Il y pressa la torche. La flamme lécha, goûta, puis mordit. Les planches soupirèrent, comme si elles connaissaient leur destin, comme si elles l'attendaient depuis toujours. Isaac recula, observant le feu ramper, ses fils oranges cousant les murs blanchis à la chaux. La maison gémit, ses poutres craquant en protestation, ses vitres éclatant sous la chaleur. À l'intérieur, les rires faiblirent, se muèrent en cris, puis en hurlements. Isaac ne bougea pas. Il resta immobile, silencieux, comme toujours, le registre battant dans sa poitrine. Les dettes du surveillant se payaient, chaque craquement de bois une entrée équilibrée, chaque flamme une cicatrice effacée. Le ciel de nuit s'embrasa, plus éclatant que n'importe quel feu d'artifice du jour de l'indépendance. Et dans cette lumière, le silence d'Isaac brûlait plus fort que tous les rires du surveillant réunis. La torche n'était plus dans la main d'Isaac, et pourtant le feu s'accrochait à lui comme s'il l'avait choisi, comme si le silence lui-même avait enfin trouvé une langue. Les flammes léchaient les soubassements, d'abord comme des murmures, puis comme des cris, des dents oranges mordant le bois blanchi. La maison, fière en plein jour, frissonnait maintenant sous son propre squelette. Au début, les rires à l'intérieur continuaient, étouffés par la musique et l'alcool. Les violons grinçaient, les bottes frappaient les planches, des voix beuglaient des chants de liberté. Mais le feu était patient. Il se répandait comme un secret, rampant dans les coins, glissant dans les fissures, respirant dans les côtes sèches de la maison. La fumée monta, mince d'abord, puis plus épaisse, s'enroulant contre les fenêtres, comme des doigts noirs. Le chien du surveillant aboya, un hurlement frénétique qui fendit la musique. Pourtant, les invités continuaient d'applaudir et de crier, croyant n'entendre que le vacarme habituel de la bête.
Isaac restait immobile dans la cour, observant. La nuit autour de lui était vivante. Les cigales s'étaient tues, les hiboux gardaient le silence, comme si même les créatures de la forêt étaient témoins de cet instant. Puis vint le craquement, le son du bois éclatant sous la chaleur. Un silence soudain tomba à l'intérieur, le rire étranglé en confusion. Un autre craquement, plus fort, comme un coup de fusil. Le verre se brisa, les flammes griffant les rideaux. Les hurlements suivirent, déchirés, humains, aigus comme le fouet qui s'était inscrit dans le dos d'Isaac. La maison s'éveilla dans la terreur. Elle gémissait, chaque poutre grinçant, le feu courant le long de ses flancs comme des veines pleines de sang en fusion. Le porche s'affaissa, ses planches fières se déformant. Le toit, jadis abri, emprisonnait maintenant la chaleur, l'écrasant sur les convives suffocant à l'intérieur. Les yeux d'Isaac ne scièrent pas. Le surveillant surgit sur le porche, chemise entr'ouverte, visage rouge d'ivresse et de peur soudaine. Pour la première fois, son rire avait disparu. Il cria des ordres, agitait les bras comme si le feu pouvait être commandé comme un esclave. Les flammes rugissaient plus fort en réponse, crachant des étincelles sur son manteau. Il se frappa, titubant, jurant. Sa voix résonnait dans la cour, non plus assurée, mais brisée, affolée. Isaac se rappelait chaque coup de fouet que cette voix avait donné, chaque insulte crachée avec elle, chaque ordre crié du haut de son arrogance. Maintenant elle se fissurait, aiguë, désespérée, mise à nu. Les autres se ruèrent derrière lui, des invités dont les robes prenaient feu, des hommes étouffant dans la fumée, leurs célébrations changées en chaos. Ils hurlaient dans la nuit, griffant le sol, leurs yeux fous reflétant l'enfer. L'épouse du surveillant serra ses perles, jusqu'à ce qu'elles cèdent, les perles roulant dans la poussière comme des prières perdues. Un garçon trébucha dans les marches, roula dans la cour, ses cheveux enflammés jusqu'à ce qu'on les étouffe sous un manteau. Le surveillant tenta de les rallier, criant d'aller chercher de l'eau, de former des chaînes, de sauver l'insauvable. Des barils furent renversés, des seaux jetés. Mais le feu était déjà roi. Chaque éclaboussure d'eau sifflait et mourait dans les flammes, engloutie par leur rugissement. La maison criait plus fort, les chevrons s'effondraient, envoyant des pluies d'étincelles vers le ciel, une parodie des feux d'artifice éclatant en ville. L'odeur du bois brûlé se mêlait à celle de la chair rôtie, et les invités s'étranglaient, certains vomissant en fuyant. Des ombres couraient dans la cour, silhouettes affolées devant le brasier. Isaac ne bougea pas. Son silence était une encre dans la tempête. Ses yeux reflétaient les flammes, mais son corps restait immobile, enraciné dans la terre. Pour lui, ce n'était pas le chaos. C'était l'équilibre. Chaque cri effaçait une marque. Chaque fracas de poutre tombée payait une dette. Le surveillant tituba vers le puits, criant à Isaac « Toi, garçon, bouge, prends le seau, aide !» Sa voix craquait sous le poids du désespoir, les mots noyés d'alcool et de panique. Isaac le fixa seulement. Le silence entre eux s'étira, vaste, plus lourd que la fumée, plus suffocant que la chaleur. Ce fut alors que le surveillant sembla le voir, non comme une ombre, non comme un outil, mais comme un homme, debout dans l'immobilité, tandis que son monde brûlait. Quelque chose passa dans ses yeux, reconnaissance, horreur, la réalisation soudaine que le registre avait été tenu et que ce soir, il se refermait. « Aide-moi » hurla-t-il, la voix rauque, la salive brillant sur ses lèvres. Il tomba à genoux, toussant, les yeux noyés de fumée. Mais Isaac ne lui offrit rien, aucun mot, aucun pas, aucune main. Seulement le silence. Un silence qui criait plus fort que le feu, un silence qui portait des siècles en lui. Le surveillant se releva, hagard, trébuchant de nouveau vers le porche, comme si la maison pouvait encore l'abriter. Mais la maison s'était retournée contre lui. Les flammes jaillissaient de son ventre, les poutres s'effondraient comme des côtes brisées vers l'intérieur. L'embrasure béait, une gueule de feu, avalant l'homme qui s'était cru intouchable. Il hurla en disparaissant dedans, ses cris étouffés par le rugissement des flammes. Isaac regarda. Il ne sourit pas, il ne bougea pas. Son visage restait taillé dans l'ombre, son silence éternel. Les invités se dispersèrent dans les champs
certains en pleurs, d'autres fuyant vers les bois. Derrière eux, la maison poussa son dernier soupir, un grondement profond quand le toit s'effondra. Des étincelles s'élancèrent dans la nuit comme des esprits libérés montant au-dessus de la cour, au-dessus des cabanes, au-dessus de la terre entière. Un instant, le feu illumina le ciel plus fort que la lune, un phare non pas de liberté comme le proclamait la ville, mais de châtiment. La fumée monta en colonne, noire, infinie, effaçant les étoiles. Dans les cabanes, les esclaves s'agitèrent. Certains pressèrent le visage de leurs enfants contre leurs épaules pour les empêcher de voir. D'autres regardèrent, les yeux écarquillés, des prières muettes aux lèvres. Aucun ne prononça le nom d'Isaac. Aucun ne cria. Leur silence n'était pas seulement de la peur, c'était de la reconnaissance. Ils savaient ce que signifiait ce feu. Ils savaient quelle dette se réglait. Quand le toit s'effondra tout entier, une pluie d'étincelles tomba sur la cour. L'air se gonfla de chaleur, de l'odeur de ruine. Et à travers tout cela, Isaac resta immobile, une silhouette sombre devant un mur de flammes. Il n'était pas seulement un homme en cet instant. Il était registre, il était silence, il était vengeance devenue souffle. La maison gémit une dernière fois et s'écroula sur elle-même, ses poutres hurlant comme des eaux qui se brisent. Une tempête de braise tourbillonna vers le ciel, 1000 petits soleils dispersés dans la nuit noire. Le monde du surveillant avait disparu, dévoré en moins d'une heure. Et dans le calme qui suivit, le silence revint. Non pas vide, mais plein, plein de cris qui n'étaient plus, plein de dettes qui ne pesaient plus. Isaac inspira la fumée et expira le dernier souffle du feu. Son registre avait parlé. Le feu s'éteignit lentement, non pas dans un gémissement, mais dans un long souffle râpeux, comme si la maison elle-même refusait de lâcher son arrogance. À l'aube, les fières planches blanches du surveillant n'étaient plus que des côtes noircies dressées, semblables aux os d'une bête colossale abattue dans la nuit. La fumée s'élevait encore, mince et têtue, charriant l'odeur de cendres, d'huile et de chair. La cour était silencieuse, trop silencieuse. Pas de musique, pas de rire, pas d'aboiement, seulement le sifflement des braises et le frémissement nerveux des cigales qui reprenaient leur chant. Là où la maison régnait autrefois, le silence régnait désormais, mais le silence, en Géorgie, n'était jamais vide. D'abord, les esclaves restèrent dans leurs cabanes, les yeux baissés, la voix enfouie au plus profond de leur gorge. Les enfants se cramponnaient à leur mère, chuchotant des questions. Les adultes ne répondaient pas. Ils secouaient la tête, portaient un doigt à leurs lèvres. Ce qui s'était produit dans la nuit ne devait pas être dit. Pas encore. Les mots étaient dangereux, le silence était un bouclier. À la mi-journée, les voisins arrivèrent. Ils venaient à cheval, attirés par la colonne de fumée qui avait fendu le ciel toute la nuit. Leurs montures frappaient nerveusement le sol devant les ruines, les bêtes reculant d'instinct devant ce que la curiosité humaine forçait à approcher. Les hommes mirent pied à terre, leurs bottes craquant sur les cendres, leurs yeux écarquillés devant le spectacle. « Quelle œuvre du diable est cela » murmura l'un. Un autre cracha dans la poussière. La foudre, peut-être, le coup de Dieu lui-même. Mais il n'avait eu aucun orage. Le ciel était resté clair, les étoiles tranchantes, jusqu'à ce que la fumée les engloutisse. Pourtant, les voisins s'accrochaient à ce mensonge, car il était plus facile que de croire ce que leurs os leur soufflaient déjà, qu'une vengeance avait marché parmi eux, silencieuse et humaine, et avait livré la maison aux flammes. Les journaux relayèrent l'histoire quelques jours plus tard. Tragique incendie consume un domaine, annonçaient les gros titres. Les célébrations du jour de l'indépendance se terminent en calamité. Ils parlaient d'accidents, d'imprudence avec des lampes et de l'huile. Aucun coupable n'était nommé. Mais entre les lignes, entre l'encre et la cendre, une autre histoire circulait. Les esclaves, eux, savaient. Ils ne disaient rien à voix haute, mais dans les moments lents du travail, quand les dos se courbaient et que les mains saignaient, ils transmettaient ce savoir en silence. Un regard qui durait un peu plus longtemps, une main qui passait sur une cicatrice, un enfant apaisé d'une simple coup d'œil au lieu d'une mot. Le silence portait mieux que n'importe quelle langue.
Des rumeurs se répandirent aussi chez les Blancs. Certains murmuraient qu'il s'agissait d'un sabotage, d'ombres aperçues près de la maison avant qu'elle ne s'embrase. D'autres juraient qu'ils n'avaient entendu aucun pas, aucune voix, seulement le feu lui-même, avançant comme s'il était vivant, comme s'il avait été invoqué par le poids des siècles. Le nom du surveillant, jadis crié avec arrogance, n'était plus prononcé qu'à voix basse, lié désormais à la ruine et à l'humiliation. En ville, sur les ports et dans les tavernes, les hommes haussaient les sourcils et murmuraient que l'incendie avait été un avertissement. Ils ne disaient pas de qui il venait. Peut-être de la Providence, peut-être de ceux qu'ils enchaînaient eux-mêmes, mais aucun n'osait nommer Isaac. Il était là, silencieux comme toujours, allant et venant comme si le feu ne l'avait jamais effleuré. S'il soupçonnait quelque chose, ils l'avalèrent, car le silence peut être plus effrayant qu'une confession. Les cabanes, elles, semblaient différentes après cette nuit. Les ombres y étaient plus épaisses, mais à l'intérieur brillait une étincelle, muette, mais présente. Les enfants dormaient blottis contre leur mère, et certains souriaient dans leur sommeil, comme si la suie dans l'air portait un réconfort. Les hommes et les femmes se levaient chaque aube pour le même labeur, mais leur silence n'était plus seulement résignation. Il était devenu plus lourd, plus tranchant. Le silence avait parlé une fois par le feu. Il pouvait parler encore. L'absence du surveillant laissa un vide. Pendant des semaines, aucun nouvel homme ne vint le remplacer. La terre semblait elle-même agitée sans commandement, comme si elle répugnait à remplir les chaussures calcinées. Finalement, un autre fut envoyé, plus taciturne, plus sévère, prudent dans sa cruauté. Il parcourait la propriété comme un homme marchant sur des tombes, son fouet pendant à sa ceinture mais inutilisé les premiers jours, comme si les cendres encore fumantes sur la colline l'avaient averti mieux qu'aucun sermon. Pourtant la peur s'épaissit dans l'air. Les voisins blancs verrouillaient leurs portes la nuit, plaçaient des chiens aux lisières de leur cour, certains chuchotaient qu'une rébellion couvait, que le feu se propagerait d'une plantation à l'autre. Ils dormaient d'un sommeil léger, l'oreille tendue au moindre crépitement dans l'obscurité, car ce qui était arrivé à la maison du surveillant n'était plus perçu comme un accident, c'était devenu un symbole. Et les symboles ne meurent pas dans la cendre. Isaac, lui, ne dit jamais un mot. Il portait le bois, se penchait sur le coton, buvait à la pompe. Son silence était le même qu'il avait toujours été. Mais quelque chose dans ses yeux avait changé. Ceux qui osaient les regarder juraient y voir une flamme. Pas sauvage, mais stable, une braise qui ne s'éteindrait jamais. Il ne se vantait pas, ne triomphait pas. La vengeance n'avait pas besoin de mots. Son registre était équilibré, et le silence avait refermé le livre. Pourtant, les murmures grandissaient. « C'était lui », disaient certains dans les cabanes. « Non, c'était la main du Seigneur », répondaient d'autres, trop craintifs pour attribuer l'acte à des épaules humaines. Mais tous s'accordaient sur une chose. Le surveillant n'était pas mort par hasard. Il avait été jugé. Les légendes ne s'écrivent pas à l'encre, mais dans la rumeur, dans le silence, dans le tremblement des voix baissées autour de feu. Et ainsi l'histoire d'Isaac commença à changer. Certains racontaient qu'il avait traversé les flammes et en était revenu intact, la fumée s'élevant de ses épaules comme un manteau. Autres juraient qu'il ne n'avait pas parlé depuis des années parce qu'il gardait ses mots, et que la nuit où la maison brûla, il ouvrit enfin la bouche, et ce fut du feu qui en sortit. Les enfants grandissaient en entendant ces fragments, jamais directement, jamais admis, mais chuchotés comme des prières du soir. Ils apprenaient que le silence pouvait contenir une force, que la patience pouvait devenir arme, que même la maison la plus fière pouvait s'effondrer. Et Isaac, toujours vivant, toujours muet, devint à la fois homme et mythe. Sa silhouette dans les champs paraissait plus grande, plus lourde, non à cause de ses muscles, mais à cause du poids de ce que les gens croyaient qu'il portait. Le silence n'était plus un vide, il était une présence, il était le feu rappelé. Les cendres de la maison du surveillant se refroidirent, dispersées par le vent et la pluie. L'herbe poussa sur les ruines. Pourtant, même des années plus tard, lors des nuits brûlantes de juillet où les feux d'artifice éclataient en ville, certains juraient sentir l'odeur de la fumée dérivée de cette colline, voir des braises luire là où il ne devrait plus y en avoir. Car la vengeance, une fois prononcée, ne meurt pas. Elle demeure dans le silence, en attente.
Les années passèrent, et pourtant la ruine resta. La maison qui dominait jadis les champs ne se releva jamais. Ses cendres s'enfoncèrent dans le sol, ses poutres calcinées englouties par les herbes et les lianes rampantes. La pluie assouplit le bois brûlé, le vent porta la suie vers les bois, mais le silence qu'elle laissa derrière ne se dissipa jamais. La terre elle-même semblait retenir son souffle, comme en attente de pas qui ne reviendraient jamais. Les voisins inventèrent de nouvelles histoires pour couvrir leur peur. Ils se disaient que c'était la foudre, que le Seigneur avait envoyé le feu comme avertissement, qu'aucun esclave n'aurait osé un tel acte, mais les chuchotements disaient autre chose. Ils disaient qu'un homme nommé Isaac s'était tenu debout dans la cour, son visage éclairé par les flammes, sa voix intacte malgré les supplications, son registre de souffrance refermé enfin. Et les chuchotements sont plus forts que les proclamations. Ils ne s'effacent pas, ils grandissent. Dans les cabanes, dans les champs, au bord de la rivière, des enfants qui n'avaient jamais vu l'incendie apprirent à répéter l'histoire. Ils chuchotaient la nuit où le silence brûla plus fort que le rire, la nuit où une maison gémit comme un animal mourant, la nuit où la vengeance reprit son souffle. Isaac vieillit, mais son silence ne vieillit pas. Il s'épaissit, devint un suaire qu'il portait avec lui. Jamais il ne raconta son histoire, jamais il n'avoua, jamais il ne chercha la gloire. Il se mouvait comme il l'avait toujours fait, calme, patient, stable, pourtant sa présence attirait les regards. Quand il passait, les hommes hochaient la tête avec prudence, les femmes baissaient la voix, les enfants le fixaient avec des yeux ronds. Il n'était plus seulement un homme, il était un symbole. Les nuits lourdes de chaleur, quand les lucioles clignotaient comme des étincelles au-dessus des champs, certains juraient l'apercevoir en silhouette sur l'horizon, une figure sombre découpée dans une lueur de braise. Quelques-uns disaient qu'il portait une torche qui ne s'éteignait jamais. D'autres affirmaient qu'il ne portait rien du tout, seulement le silence, qui pesait plus lourd que la flamme. Lorsque revenait chaque année le jour de l'indépendance, les esclaves se courbaient encore sur leur travail, tandis que les feux d'artifice tonnaient au loin. Mais dans leur cœur, un autre feu brûlait, le souvenir de la maison du surveillant s'effondrant dans les cris et la fumée. La liberté leur était refusée par la loi, mais dans le silence, l'une des leurs avait écrit une autre déclaration. Et bien qu'aucun parchemin ne portât son nom, la terre elle-même l'avait signé dans la cendre. Les légendes ne restent jamais figées. Elles se tordent, prennent de nouvelles formes, glissent dans la bouche de ceux qui en ont le plus besoin. Au fil des décennies, le feu d'Isaac devint plusieurs choses. Pour certains, il était un avertissement. La cruauté pouvait appeler sa propre destruction. Pour d'autres, il était un espoir. Le silence, patient et tranchant, pouvait survivre aux chaînes. Et pour les enfants qui chuchotaient dans le noir, il était prophétie que les maisons bâties sur la douleur finiraient toujours par brûler. Certains soirs, les voisins prétendaient sentir la fumée alors qu'aucun feu ne brûlait. Un goût âcre flottant dans l'air, passant sur leurs porches, faisant vaciller leurs lampes. Ils fermaient leurs volets à toute vitesse, murmurant des prières, même s'ils savaient que les prières ne pouvaient effacer ce que le silence avait déjà dit. Autres juraient entendre des pas près de la ruine, lents et réguliers, alors qu'ils n'avaient personne. Des pas qui ne se pressaient pas, qui ne chancelaient pas, qui marchaient simplement, comme pour garder le rythme d'un cœur depuis longtemps éteint. Le nom d'Isaac ne fut jamais gravé dans la pierre, aucun signe ne porta ses années, aucun registre n'aligna ses dettes une fois réglées. Pourtant son silence devint immortel. Le rire du surveillant était parti, réduit en cendres, mais le silence d'Isaac vivait encore, plus lourd que les mots, plus tranchant que la flamme. Et ainsi l'histoire se brouilla. Était-ce vraiment Isaac qui avait allumé le feu, ou bien était-ce le silence lui-même, surgissant de siècles de blessures, choisissant les mains d'un homme pour parler? S'était-il tenu dans la cour pour regarder, ou n'était-il qu'une ombre inventée par des yeux effrayés? Était-ce accident, jugement ou mythe? La vérité n'avait plus d'importance. Ce qui restait, c'était la légende. Et les légendes résonnent. Elles résonnent dans le craquement des poutres une nuit étouffante. Elles résonnent dans le sifflement des braises enfouies sous la terre. Elles résonnent dans la manière dont le silence lui-même devient plus lourd quand la cruauté ose rire trop fort.
En Géorgie, dit-on, si vous vous tenez à l'endroit où la maison du surveillant se dressait autrefois et que vous attendez minuit, le jour de l'indépendance, vous pouvez encore l'entendre. Le gémissement des poutres s'effondrant, le rire qui se change en hurlement, le souffle doux et régulier du silence veillant toujours. Certains jurent voir les lucioles s'y rassembler en nombre étrange, tournoyant comme des étincelles refusant de mourir. Êtres disent apercevoir un homme, grand, immobile, les yeux reflétant des flammes, avant qu'il ne disparaisse dans les bois. Qu'Isaac ait été homme ou mythe n'est plus la question. La question est de savoir si le silence lui-même peut être détruit, ou s'il attend toujours, patient, registre en main, jusqu'à la nuit où il reparlera. Et ainsi la légende d'Isaac demeure moitié vérité, moitié murmure, portée non par les livres ou les écrits, mais par le silence lui-même, un silence qui n'anoublie pas, un silence qui ne pardonne pas, un silence qui même aujourd'hui brûle encore.